Senkulu yakithi mhlini bamaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu yamanje esiyinika intsha yaleli bandla enhla isuthi ngesihlabelelo sama224. Sizocela unkosana uSithembiso wasekujabuliseni asola lesihlabelelo inkosi Mbusisi.
Sithandaza. Amen. Leli thuba zonikeza intsha lebandla iyinhlayisuthi uyifakazi ngemisebenzi emihle nemikhulu eyenziwa amakhosana lebandla. Nkosi ngibusisa. Ibese lodwa lanele lisinendidelana inkosi ngibusisa. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama. Shwele osamakhosi. Shwele nyazulezulu. Siyabonga lo musa. Siyabonga lolu thando. Siyabonga lo moya wamandla osamakhosi outhela kithi, siyawezwa amandla akhona nkosamakhosi umoya wakho. Kosamakhosi uyizinto zonke kithi. Aswaye nje ukuchaza ukuthi ungubani umngakho uwedwa. Kuyakusokumnyama endleleni yakho Nkosi esithume yona. Uqhamuke usuyinyanga Nkosi vele ekhanye sibone indlela. Yakuthi Nkosi sokumnyama singazi ukuthi kuzosanini. Sabona shintsha amafu Nkosi uqhamuke usuyilanga khanye. Yakuthi Nkosi uma sezisinethe imvula nyazulezulu singasazi uma sizonqamuka uqhamuka usuthi lo nkosazana siyazi ukunqamba kwemvula lokho. Yakuthi Nkosi noma sedilika amatshe qhamuka usihlangu sethu Nkosi abasithinti. Yakuthi Nkosi omubi sesijaha sesizisa izigi zakhe uqhamuka usukhozo namaphiko Nkosi singene phansi wakho Nkosi undize nathi. Kosamakhosi sihlabatha leli bandla. Unyusuka bamkhulu ekhala ingane zakhe zibhubha. Lathi izwi Shembe bheke eMpumalanga wabheka. Kwathi ubonani Shembe wathi ngibona ihlabathi zolwandle. Lathi izwi akuzona ihlabathi zingane zakho lezi zingangalezi ihlabathi ukhalelana. Kosamakhosi lathi izwi phinda ubheke Shembe eMpumalanga wabheka uShembe wabona umlilo uvutha amalanga bevutha. Wathi uShembe ubonani? Wathi ngibona umlilo uyavutha. Lathi izwi wona umlilo lowo oshisa ngawo amadimoni wona oshisa ngawo kufa baphila abantu. Ithi indoda yakwamabaso ebizwa ngoTabataba umnene kamfundisi Mabaso athe khona la izolo ngasekho emhlabeni. Uthi kwakwathi ngomunye unyaka wathiwa ulapha Masikothe uyothandazela iguli phezulu kwentaba yomhlangano inhlangakazi. Uthi engaguli indawo kodwa wathi umoya kahambe naye ayothandazela. Uthi basebeguqile aqhamuka ingungu Mahlombe igoqile ingubo yomtshende yokuthandazela lapha engalweni iliphethe ubhokolwayo. Uthi yaqale yahamba intaba amakhona omane. Uthi ayifika uhloma ubhoke ekhonini izamazama intaba. Yekwelinye ikhona izamazama intaba. Uthi yathi wasoqedile wonke amakhona yasiziqonde igulini. Uthi yathi masihuba uthi umoya mawukho uze Nkosi umoya wakho laqhuma idimoni lomuntu wesifazana wahayiza. Ithi Nkosi thula dimoni hamba emaro. Khona lapho-ke lapho kudliwa khona ingulube. Uthi hamba uthi wahayiza umuntu wesifazana wathi asuka abaleka yamkhomba ngomuno waphansi. Uthi lapho endodeni lakhala idimoni lathi Shembe sizoshona apha ngathi ngibona nasemkhathini ukhona yasishisa nasemhlabeni. Wathi thula ngusungikhaza ukuthi ungubani mina. Ithi le ndoda kaMabaso walisesondela kuyo wawuza umlilo. Wawuza umlilo wenkosi isondela. Uthi ubhoka afika libeka la embonjeni phakathi nawo ngezansi kwamehlo. Uthi kwaphophoza igazi elimnyama wabomva udebho wamnyama igazi. Yathi inkosi ilanga leli gazi lelo lozuphathwe ikhanda kangaka ngeke saphinde likuphathe ikhanda.
uthi la thizwi shembe bheke empumalanga ubonani uthi ngibona ubisi ithi lithizwi shembe akulona ubisi lo lana amaNazaretha abegongo bemhlophe njengobisi njengoba ulibona nje ligqwela ethempelini ubisi olashiwe izwi lenkosi izwi lenkosi mhla ushembe mukela umoya phezulu kwentaba yomhlangano kuthiwa kwehlifu maNazaretha elimhlophe lafikela lambozo wangabona umuntu wafika lapho lamukelisa isidlo uJehova sasezulwini ithi masiyethi lemthathi kamayekisa ithi ngikhuphukela ngumfo wenhliziyo ngehla sengubaba wezizwe zonke njengobona ngeduze kwami ukuthi kunjani zonke izizwe zikhona la uthi ngathi mangiceda ukuthi sibawa sasezulwini ngase ngikwazi ukubona umuntu ngimbona njengamazi ngabona ebhodleleni ngimbona ngaphakathi Landela uNkulunkulu anjalo maNazaretha ngenye imini Nkosi amakhosi kufika indoda ngapha ehluhluwe umathabela inesitolo ngapha sebeyigqekezele ikhathi yazabiza abasi nokuqinisa nokwazi ukubethela zangena igebengu zatapa esitolo sakhe unye usuku wafika sokuhlela inkosi uthile lo nkosazana esihlalweni ithi mayiqhamuka ithi hawu kathi umngane wami ngidlala naye ibhola uthi ufuna intombela yakusimngane wakho lo uNkulunkulu nama sekufuna isitombela akusimngane wakho lo uNkulunkulu ithi inkosi uthini ithi woza mngane wami ithi mngane wami sebengiqedile sengize ngabethela ngase ngakhathala bageze isitolo sami bentshontshe ithi inkosi yomusa abantwana bakaNkulunkulu ufuna sibenzeni mngane wami ithi le ndoda asibabulala mngane wami uthi inkosi yomusa hayi sizobabopha sibagwebe Nangempela zathi zabuya igebengu zasha zabosha zagwetshwa uthe usudlula Nkosi ubheke enyakatho usithi inkosi lehluhluwe yafika le ndoda asazi yafika yathini kuwe kodwa yathi sibuya kuwe nyazi lezulu yafika yathi hayi nalowana uyiphethe into kamngane wami ofaze la ukuthi ushemba kafu maNazaretha ukhathala inyama umoya uphuma ungene enyameni entsha Sifisa uNkulunkulu sinethemba ukubonga labazali umsebenzi wakho Nkosi ukhulile weNABASHU futhi uyesekwa abazali balabantwana uyesekwa bagcotshwa ngegaba zabo uyesekwa Nkosi amakhosi ngisho amakhosi nje bekhona lapho yasikhuthaza ukuthi singaphela amandla ngoba ukwakheka komuntu omusha ukwakheka kwezizwe bayibhekile Ngolunye usuku Nkosi amakhosi abafundisi bakho la khona baze bayikhohlwe ukuthi bangabefundisi behle balingane nathi babhuquze nathi ngoba yazi ukuthi mawanakile amakonyana isibasi kusasa mawanakile amazinyana isibasi kusasa seyimbuzi labafundisi khona bazingane Thina sibe sathi umfundisi kodwa inhliziyo zabo ezomntwana liyakhuluma ngayo uJesu Kristu seNazaretha ithi indoda ngenze njani ukuze ngene ezulwini uJesu wakhomba ingane encane wathi ufuneka abantu abanje ezulwini Ngolunye usuku emzini nasephakameni umvangela umdluli semfundisi umdluli kwathi usihambile emhlabeni esemboziwe edokodweni kwabikwe enkosini ilanga yathatha ubhoko lwayo yathi sendleleni ibheke edokodweni yabona inganyana umfana endleleni yasithatha igoni ihamba nayo yafika ngele edokodweni yamaphezulu kwekhanda likamdluli nobhoko okuSolomon igama lakhe yafika yashaya ngobhoko phezulu kwekhanda lakhe enyazi lwezulu yashambiza kathathu Solomon wathi methuke vuka ebona inkosi mekhanda lakhe uthi umvangela umdluli awunayo lengane enjikisile angibuyisa uthi ngumahlombe mvangela umdluli ubungeke Solomon ungavuki yiko ngithathele ngane ngoba inhliziyo yakho wena njengale ngane Sifuna abantu abanjalo nyazi lwezulu ukwakhuluma Nkosi amakhosi phezulu kwentaba yaseKhenani wakhuluma indaba enkulu nyazi lwezulu wathi uke wayebheka uNkulunkulu uyolungisa indaba yomntwana wakho into efuneka esikoleni wakhuluma nyakwazi ukukhuluma kodwa la ngithintele Nkosi amakhosi uNkulunkulu ulungisa indaba zabantwana phezulu isikhathi singekho Mathatha namuzi ushembe yolungisa indaba yakhe esikole kunobaba labangasisho umbalo weuniform lesikole futhi isimalini kodwa ushembe uNkulunkulu yolungisa into yomntwana wakhe kuzafunde ngoba ukufunda kuzosiza sizokwazi ukuphila ushembe ufuna izingane zakhe zibe namagama okuphila khona amagama esiwaqanjwa abazali esengeke basiqambe wona kodwa mase esikoleni sizoba namagama okuphila akekho umzali waqamba ingane wathi auditor wathi accountant
wathi u-engineer, wathi u-social worker. Wonke la magama yakho umzali waqambe ngami, wathi wena u-driver wena. Wonke la magama esiphila ngawo, sifisa wonke umuntu omusha kuleli bandla athole igama ozoyiphilisa ngalo. Ikala kunensizwe lena 26 years ine honors kwi-psychology, ibuyele grade 12. Ikasho umnyango wezimfundo wena 21 kodwa uhlela unawo grade 12 uthe usafuna 26 iqashiwe permanent. Insizwe encane lesi ine honors psychology, ikasho umnyango wezimfundo ibuyele grade 12, iyofeza iphupho layo lokufuna ukuba udokotela. Bonke abantu abuyele esikoleni bese inahlukanisa nyazo lwezulu umthixo wethu, bese inahlukanisa mfisa cace sokuningi okukhulunywayo la kuthiwa indawo inkonzo yenabashu sivaliwe. Akakasho uNkulunkulu sikuzwile okuvaliwe. Ningasethi masiphuma la nkosami nifike nididise izingane, nifike nididise izingane. Inkonzo zenabashu ibusisiwe inabashu, isemthethweni, ineinhlelo, inabaphathi, futhi bonke abantu abaphakama kunabashu. Asimfuni umuntu ongaphethwe ndawo kunabashu. Sifuna umuntu onomshumane nomkhokheli, umuntu osasazi ukuthi sizoshona lapho, lazi ihlazo ongazukwenza noma yini, bese niphathathe nihlonipha abazali, nihlonipha abagojwa. Ngosamakhosi umthixo uNkulunkulu, sasiyobonga abanye yazezulu, ulithemba lethu alikho elinye ngaphandle kwakho. Inkosi busisize la. Epawena Kosi Jehovah bekuhle kuphakama kwami kwaba ingcwele bonyasi. Nkosi yezulu nomhlaba, umfana wakagcwensa omshumayeli enhlanzini. Amen. Nkosi, kwakunendoda esake sayibona umbethe umzimba wesithathu, okwakuthiwa umbuyazi uMaganda kaNdaba. Elinye ilanga Nkosi sake sambona ethi bathi bamganda baphinde bamganda. Wake wahola nomhlangano wakho oyingcwele, asuke nawo lapha ebuhleni aye nawo entabeni endala, asuke nayo entabeni endala eze nawo lapha ebuhleni. Wethi medlula lapha ngasetsheni kababa mkhulu, lapho thina saqala khona ukwazi usewungalozinto ukuthi inkosi inyazo lwezulu wena uNkulunkulu wase-Afrika. Wethi mezodlula lapha bese yabongela athi ithole lakithi labizwa lasabela ngoba lizwi lombizayo. Ngelilanga lensizwa batho baba yake yabuzwa inkosi yesibili ulanga phuma sikode, ngoba njalo yathi ma inkosi sinikelisa kuhlatshelela bese sukuma uMaganda umbuyazi athi bathi bamganda baphinde bamganda. Yathi inkosi wembuyazi yini le olokuthi bathi bamganda baphinde bamganda? Uthi umbuyazi, hawu Nkosi, ngisho inkosi yamaNazaretha iyona ubamganda.
ngoba igandela izizwe phezulu kwezizwe. Lamhlanje Nkosi ngicela nami ukuba umaganda. Ngithi nyazi lwezulu umaganda ogandela izizwe phezulu kwezizwe. Ngoba usubuya nase-Afrika, ubuya koMozambique, ubuya nakoSwazini. Kodwa waqala ukusho kuvulwa lelatshe khona izikhulumo ezazikhona. Kuvulwa lelatshe sasikhona noma sasibancane sasesizwa. Kwakhona no Prince Magugu yakhuluma ngayo inyanga ezulu athi kunabahlobo bami baseSwazini lo Prince Magugu la ubuya khona Nkosi. Angazi kwaphambana apha ezikhulumeni kubanga ukuthi lo umprofeti wase-Afrika noma umprofeti nje wezwe lakithi lapha yayisisukuma inyanga yezulu yasukuma ngengoma ka-89 yathi thina sikafikile loswe usagila somsibithi esashaya ikhova embili lokwenama yayisithi ha lo ikhomba itshele kababa mkhulu kwakuvula itshe yayifake i-academic gown emnyama nesigqoko esimnyama eyayifakwe ubaba umkwena embeka ngalolu suku. Ithi mayisukuma inyanga yezulu ithi ha lo akuye nje umprofeti wakaZulu kuphela umprofeti lo wase-Afrika. Njengoba etheme efike eMozambique unyazi lathi ya mina nguNkulunkulu wase-Afrika. Ngoba kwakusho ungalozinde ngoba kuseyuyena ungalozinde ayibonga inkosi. Ngiyafisa bantu abasha yonke into esiyenzayo ixhume lapha esihlalweni. Ngoba ithi inkosi noma uyahlabelela uyihlabeleleli wena. Noma ngabe uyagida uyigideli wena. Kwaye kwathi ngobunye imina inkosi yesibili iyobhabhadisa ngapha kwamaphumulo kwakuzoba nemgidi. Babe sebeyavunula kwahamba isikhathi benzela ukuthi uma uNkulunkulu eqeda ukubhabhadisa bese beya emgidini. Isigubhu sakhala phezulu kweziziba bahlala yasondela inhlayisi ukuthi sivunule ngamabhisho ayamahle. Wathi uma uNkulunkulu ebhabhadisa kwase kuba nomama oweze enkosini ilanga izobhabhadisa wamcwilisa lo mama. Wathi mevuka lo mama wavuka amadimoni wafuna ukuzobamba umqala wenkosi. Eyisimphusha inkosi ulanga phuma Scott yamphushela lapha. Ithe mayimphusha wasukuma futhi lo mama. Weza uvuka amadimoni ngoba kushemba amadimoni onke ayaphela. Kushemba amadimoni onke ayavuka hlanze. Wambona umama usabuka nalo leli dimoni yaphinda inkosi yamphusha. Kwathi uma esesukuma kwesithathu lo mama efuna ukuze enkosini kwase kusukuma insizwe yayivunule kahle yathi qwambu yezibeni yafika mbamba lo mama yamkhiphela ngaphansi. Yathula nje inkosi yangasho lutho yabhabhadisa. Yabhabhadisa yathi mayiqeda isithi yonke into mawuyenza ungayenzela ushembe iyize. Ngoba mangase kusuka umuntu nje athi usondela kulesa sihlalo singenzi lutho ngoba ukuhlala kwethu la kuyize. Yathi bonke laba bavunulile bakhumbule umgidi wabantu bonke uzoba kulensizwa ngoba yona ngoba ilapha izovunulela ushebe. Kungenzeka abantwana abasha xa isuthi yezulu uzoshumayela nje awuzili kuzoshumayela lonyazi. Kungenzeka usuze waphusha waze wathetha uNkulunkulu sonke saba necala kanti wena awuzili kuzoshumayela lonyazi. Yayisithi inkosi bonke laba abavunula bakhumula umgidi wabantu bonke ukuzoba kulensizwa ngoba yona ukuvunula kwakhe kusonyazini. Yonke into yayo ixhuma onyazini. Nkosi yamazulu lomhlaba nyazi lwezulu uNkulunkulu woNkulunkulu. Uthe uphumelelisiwe baba kwanomntwana wezwe lakithi wakhala wathi lo mngani wakhe ongalona iNazaretha osegoli ingane yakuba lo mngani wakhe ongelona iNazaretha isihlala emshinini kwikhoma inyanga ezintathu. Bayacelwa abazathu abazoyicisha imshini. Le ngane ke
ikibona izitethazi ezinhle zokuphakamisa unyazi kulomngane wayo yiNazaretha ngoba saze zakhe izitethazi siphakamisa abantu yayisithi lo muntu ohleze umncomo uthi uNkulunkulu engamsize yini umntwana wakithi ngoba ekhaya sekuthiwa bazogqabula imshini sekuhlale kakhulu besithi lo mntwana angazi kodwa ngizocela ukuthinta umshumayeli yabe singithinta Nkosi wawuqhamuke nelisiwe uzodlula kaBhekuzulu ngasho kulomntwana ngathi angazi ukuthi ngiyolithola lithuba ngobuNkulunkulu uzobe eqhamuke nelisiwe edlula kaBhekuzulu ephuthuma kodwa kuyothanda yena uNkulunkulu ngoba konke kukuthanda kaNkulunkulu nebala Nkosi waqhamuka sekulate wangena kaBhekuzulu sekuntambama angivange ngibike kuwe kodwa ngabike esigqokweni sakho nyathi lesizulu wathi mawufika uthi xhinti uzongena ubamba itraffic wajika nje kancane ngabona isigqoko ngase ngibika kusona lesigqoko wathi intambama yabuza lengane yathi ubikile nikubaba kufanele ngiphendule njengomgcojo wathi ngibikile ngoba ngibike esigqokweni ngathi ngibikile uNkulunkulu ngoba ngibike esigqokweni sakhe iyaziwa lengane nabezwe lakithi bayazi yakasibiya lo mntwana ona esinayo emhlanzini lo mfundisi wezwe lakithi uyamazi kwathi nakusasa langena ucingo lwalwengane ngashawa uvalo ngathi nyazi nezulu ngangidayisa yini ngoba ngibikela abantu abangakholwa ngathi mangilibamba ucingo lalele ngane yayisithuzana emkhosi yesabeka ngase ngihlangabeza nami kwathi gidi ngathi woza uthini mntanami wathi umntwana eParaguay usephapheme labazali bafikile ezweni lakithi ngisho umfundisi wezwe lakithi wababona ngaze ngithi kofana ngigcine nizamile ukufika uNkulunkulu waphaphama ngibike esigqokweni ingakho ngithi bantu abasha asihlela silifunde ivangeli lekhaya singaba abagxikayo lezinto ngaye ngezomunye egxeka isikotshi kaphatheka kabi kade hawu ngoba into zale ekhaya ayigxekwa nje wagxeka isikotshi kabi kakhumbula ubaba engixoxela ukuthi kulangaphuma isikotshi nongalozinde babevunula isikotshini uzathi ungalozinde wesibeka ikhongomala libhekise eceleni bese besina uNkulunkulu basezulwini ngathi hawu ngoba lo muntu mncane nakumina nje uyingane kakhulu angiphathi kobaba befundisi usigxeka kanjani wagxeka awuyigxeki la ekhaya into engakaze munye umshithi wezinto nange asihlalwe ayibonga inkosi uNkulunkulu abusise senikuzwile Shumayeli ngiyalithanda ulizwa ngiyayikhetha inkosi enkulu uyasebuhleni bamaNazaretha inkosi unyazi lwezulu amen okuqile umshumeli uShabangu wasethempelini imoyeni ophongolo Dwala labadala ngikuqele into enkulu baba ukuzibongela ngibongele nokhokho nomkhulu no baba bami nogogo bami owabathanda Nkosi ze nami ngiguqe namhlanje ngaphansi kwale hamente yomAfrika efanele indle emnyama kunye babe ngukhulekelayo ukungalahla wayikhumbula Nkosi ingcenye yeAfrika wenza imanga ezinkulu wafika komunye wesifazane engabone emehlweni
wahlanganisa udaka amanzi engekho wakhafula amathe Nkosi yamakhosi wawafaka emehlweni akhe wavuleka wabona wawashintsha ulwandle baba usengxenyeni eAfrika lungamanzi walenza ukhonkolo kodwa wasichaza indaba yakhona sewuqala uhamba kukhonkelile kungamanzi ababekulandela bethi bayagcoba kuphenduka amanzi kuyikho aba bathi Nkosi kithi masigcoba kuphenduka amanzi wababuza Nkosi ukuthi ningilandela ngeqiniso na uma ningiphilela ngaphandle nangaphakathi azoqina amanzi njengoba eqinile kimi mina ngenza iqiniso ingakho abangaboni ngibavula amehlo bebona abangakwazi ukukhuluma ngiyabavula mebe kwakwazi ukukhuluma uthande engininika lo sewuyivezile Nkosi ukukhulu bakho kunjalo ababekade bekulandela baba umkhulu phambi kwabo sihalalisa behalalisa kodwa ngenye imini bakumema baba kwakusihlo wathola incwadi yayi-invite baba kuthiwa woza uzokwenzela isapha wathi mawuthola lowo mlayezo wathi ngoba ngabantu abami ngizoya ngiyazi kodwa ukuthi bafuna ukwenzani wangena Nkosi waphaka uweta kwadliwa bejabula bemoyizele bethu inkosi yamakhosi kanti bayazi bahlela Nkosi yasezulwini wathi mawuqala ibambi fork and knife futhi uyadla wasuyichaza umoyizele wathi bantu abami ngize ngebo ngiyazi ukuthi ninkhandela uzungu kukhona enifuna ukwenza kimi isigange esikhulu samemeza kuqala sathi baba kusimo wenze njalo wathi angisho ukuthi ubani kodwa ngifuna nazi ukuthi ngivele ezulwini njengoba ngize lapha ngiqonde kahle ukuthi ngizongenzani kodwa ngikhona saphela isidlo Nkosi yamakhosi kwathi makuphunywa sekufanele kuhanjwe izitha zingaphandle kwehotela obizwe kulo wathi mase kufanele uphume sowubona kahle becabanga ukuthi abaza becabanga ukuthi awubona ababe kulandela bekuthatha njengomuntu ngilozi yomzi isihlakanipho esikhulu saphuma kuqala saye itheni zabuza izitha zathi sekukuphi bathi lunga sesiyaphuma manje sophuma naye sathi sitha manje ngoba ugqoke njengani sombona ngani sathi isigange esikhulu baba ngizomanga bese ngivele emahlombe akhe ngimoyizele ngimemeze kakhulu ngithi rabi tobe kuye lona sabuyela isigange sangena endlini sathi asambeni simoyizela sakudlalela ured carpet Nkosi yamakhosi sathi hamba lapho umkhulu yesabeka kanti sikholelo phansi wathi mawuphuma ngaphandle Nkosi izitha zashayisana ngamakhanda zabuzana ukuthi ngibani kanti lokukhamukayo kodwa khona ezenza usuvela ukuthi umkhulu njalo zaqhubeka zenza ububi ntambama kwathi makusa ngakusasa bephumelele ngesikhathi sekufezeka icebo labo wavuma Nkosi wathi namhlanje ngizokwamukela konke enifuna ukwenza kimi wathi mawusho njalo kwasha u6 ntambama Nkosi yamakhosi kwabamnyama ezweni usuvumile baba zenza izithe ezayikwenza zikuthanda wathi mazithi 9 ebusuku wahlukana umoya nenyama wathi mawuhlukana umoya nenyama waqhamuka okulethile obekade nguwe evele seyikuwe enginkulunkulu engumdalo wezulu nomhlaba wathi we Jerusalema anazi bengithanda kanjani baqalaza abantu ukuthi lezi liqhamukaphi babuka abantu abangukuthi umuntu ophambi kwethu kanti uMesiya wathi we Jerusalema anazi bengithanda kangakanani ukubuthela abantwana benu ngaphansi kwephiko lami kodwa ngivumi sengishiya ngiphithekile kanti makwenzeke njalo lo moya wasezulwini uJehova amabandla uyeqa uza kule ngxenye yethu thina ama-Africans amnyama ama-black Africans mayefika wabuthisa endlunkulu kaZulu esedubile ngale seshiyile wathi ngengishiya salani njalo ngoba nalo nivumanga ukuthi nginibuthele ngaphansi kwephiko lami mayefika endlunkulu kaZulu ufika yalilwa kuhambisilo samabandla inkosi usenza ngakhona kajama kamthaniya uNdlunkulu makumende mayefika uNkulunkulu ufika yalilwa endlunkulu uyacinga usecinga isizwe ebese idema lesibili ukuthi ngisikhumbule mabe ngilahla labaya ngizoya kuphi kanti sekuthandwa thina wangena enduneni enkulu kadingiswayo isilo samabandla udingiswayo wangena enduneni yakhe enkulu eyayibizwa ngongomane wayinika ispeed wathi khombe lo khona befuna ulungisa khona kanti ukhomba ushaka ilembe leqamanyama lo wathi suka sathi silo udingiswayo lona seyinkosi yenu ukhona ophikayo bathi asiphiki wathi khulekani bathi bayede
ngesikhathi bethi bayethe sesivumile wasesuka uNkulunkulu wangena esilweni wathi ngisize lesipinde engisinikele yanduna befuna uzongilungisela indlu kaZulu ungikhandele laba abantu uzongilungisela bethambe bhidiza amagabade khona into enhle ngifuna ukuyiletha angisayifuna ukuyiletha abantu benile ngifuna ukuyiletha sekuhlakuliwe awungihlakulela baba wentela pheshela phana kwaceza ushaka wakhuluma nomzoka Khumalo wathi Mantungwa thuthani lapha lithe izwi anginicele ngikhelela sengiyasebenza wasuka umzuka Khumalo ubheke ezantsi esikhothe eintabeni zaseWembisi mawusendleleni lafika izwi lathi Mntungwa mawufika lapha ungayibisi ngoKhumalo wena umshembe wena okubuza igama uthi ungishembe okubuza isibongo uthi ungishembe mayefika imamukela insizwa kaNkabinde ithi ungibani wena ithi ngishembe mina uthi uNkabinde ngezongithuthumela uthuthumela ukuthi khona into esifikile ungishembe wathi ngizokhobosa la ngakhiseni kwakhoboswa kwaqedwa uthesela ushembe wathi sengiyacela eNkabinde ngicela ukukhuphuka ngibheke ko Free State lapho sengiyogcina khona engulethelwe la kanti sibheke intabazo umdala wethu liseli lembe liqede yonke lonke ukhula uZulu wathi sentabaza uNkulunkulu kwabuzwe emva kanjani abantu kwathiwa baba bathambile lenkosi ayidlali lena wonke umuntu ufuna inkosi manje wathi Jehova sekulungile dilika manje mntaka mayekisa kuyele eMpumalanga eze lapha niyazi ke bangcwele ebheke lapha ku Star Building eThekwini esekuthiwa sekulunge yonke into abantwana bahle basezulwini leyo nto abantu abasha khona njengoba sikhonza ushembe uNkulunkulu wethu siyindle emnyama sikhonza uNkulunkulu wethu thina abantu abamnyama asikwenzeni konke kwenzeke wathi angafika eselapha eMpumalanga amakhaya ngamakhaya amdobhu ushembe nelakithi ikhaya lamdobhu ushembe ufika lapha kithi ufika insizwa zenele zisemhlabeni kuphelele okhokho bobabili umthisazo nomfalaza bahleli bathi kumnandi ushayiwe induku uphuza utshwala uthi wabeka abantu abephuza utshwala njengabantu bakithi bethi bunandi sekuphelele lena ngifalaza uthi okuthiwa kuphuza utshwala lapha eceleni ibibeke kubekayo imthombo ibibekiwe ithi kodwa njengoba ngilapha ngikhuluma kanjena lo tshwala ngifuna ukuthi makuphuma lo mthombo ubuqhubeka ukhanda obunye utshwala abungena utshwala mabuke kwafika inkukhu yagofoya emthombeni obeke ukhokho uzobuza ukuthi ngibona ugofoyela thiwe inkukhu ngendlela ababe uthanda ngayo uthando beluse emhlabeni engakafika uNkulunkulu izobanda leyo nkukhu ikhathwe bantwana bahle basezulwini iphila kuyiwe esikikileni ukhishwe lemthombo egunye inkukhu kuthiwa sekuphelele kanti sekungena uNkulunkulu phansi kwamanzi baba wafika wathi ngihleli nani boshabangu ngiyanicela kodwa ukuthi emhlabeni kethana umuntu ozonikhonzela ekuphakameni ngizolenzela into ezinhle zesibusiso sathola ushela kele inkosi ibuse sikuzwini ezolwini nguwe wedwa Angin
uNkulunkulu wethu Shembo ingcwele nyazi lezulu usanele mpele lo lapha eNandi emaqhumeni asohlanga enhlala kahle eThempele izwe Nkosi ekusuka kulo kusemzindo Baba unguNkulunkulu impela nyazi lezulu okokuqala Nkosi engicela ukukukhuluma ngicela Nkosi nyazi lezulu usikhumbule thina amaNazaretha akho sonke nyazi lezulu umthento hlaba usumdala inyanga yezulu yayakhulumisa imanga kubazali bethu yathi mabangabi nezibhamu kule nkonzo wathi ngoba iNazaretha liyoba nesibhamu liyohamba ngesibhamu ngiyakhumbula ukuthi ubaba wami ngiyajabula ngoba ngiyambona na ngiyamfundisa umbhele waye esemkhakheni wamatekisi enezibhamu nesibhamu eside nesifishane nephamkani wathi umthento hlaba usumdala mangabe uletha lelizwi uthi isibhamu selimaNazaretha kusukela namhlanje uShembe wathi umthento hlaba usumdala mawuke waba nesibhamu wathi thina boShembe siyoqhela eduze kwakho bese sowusala ubumuntu sibone ukuthi lesibhamu sakho siyokulwelwa yini izimpi wazithatha ngalelo langa ubaba efika ekhaya wazithatha wazifaka etoilet lesizulu lelo nomgodoshona phansi kusuka kuzobi namhlanje isibhamu sakithi emabheleni unyazi lwezulu Bolunye usuku silapha nyazi lezulu ebuhleni ngalezansi kwake kwafika omunye ubaba ogcotshiwe ngicela ukungasho ukuthi kwakuhlobo luni lomgcotshwa ufika ekseni siyasebenza siyashanela wabe secela ukuthi ucela ukuthi abizwe ubaba uGasa lo osebenza kompompi uthi ubaba uma esechaza udaba lakhe uthi ngisiza unginikeza umshanelo ngifuna ukushanela noma unginikeza amathuluzi wamnikeza ihala wamnikeza umshanelo wayeseshanela nathi washanela nathi lapha egcekeni umhlangano wawusuvaliwe uJehova wekade sewuvalile umhlangano kodwa esakhona lapha emagcekeni asebuhleni wathi mangabe uNkulunkulu esesinikeza isibusiso ukuthi bekade siklina umuzi wakhe wayesesibiza lo baba esezosichazela uthi bantu abami ngicela ukunichazela indaba yaloNkulunkulu owunyazi lezulu uthi ngifikile mhla ka1 kuzongena umdedele ngahlala umhlangano wonke kaJuly wazwaphela bengiya nasesiguqeni sika12 ngenza yonke imithandazo noka4 ngiya ngisho esabatheni kodwa uNkulunkulu uthe mangabe sehlwanyela izibusiso njengomlimi njengoba umlobokazi wasezulwini mangabe sesuke sevala umhlangano eyehlwanyele wahlwanyela wathi bonke akade besebenza wathi inkosi babusise wathi bonke akade bevuka ngo12 inkosi babusise nakade beclean ama-toilet inkosi babusise uthi nami ngathi amen njengabanye abasho ukuthi amen la ngaphakathi uthi ngase ngigoda ukuthi ngithema ngifike ekhaya uthi wayesekufika ubaba wami ongizala ehamba nomkhulu nokhokho wathi yasi bani wathi kade uyokwenzani ebuhleni uthi ebuhleni bengiyemhlanganweni kaJuly wathi kungani na ungazange usebenze ebuhleni uJuly uqala uzoyovalwa uthi thina esingale ngesikhathi nisebenza nina la ebuhleni uNkulunkulu owunyazi lezulu yasixegisela izigwebo zethu asixegisele nasemajele lapho siboshwe khona asigeze lapho esisuke singakagezeki khona kancane kancane yonke imindeni yabantu abafika ebuhleni bengazange basebenze ihamba ingaphethe lutho izidalwa zasemakubo zihlezi zisobishini ngoba basebenze emzini kaNkulunkulu uthi ke ngisize njengoba ngikubizile nje ngisisizela kwesizokutshela ukuthi thina azange siye ndawo sisitholanga isibusiso sikaJuly hamba ke njengamanje ebuhleni uyosebenza sasisebenza naye egcotshiwe sike saba sentanda namakhosi aseNdlunkulu inkosi uBhala nenkosi uZwane
sisebenza amakhosi azakhumula amajazi awo obukhosi asebenza ajuluka abamanzi efuna isibusiso sikaShembe. Usungenile uJuly soke wavuka yini wasebenza wena? Soke wavuka yini wasebenza? Uyamemeza umhlo athi lithi izilenkosi abantu abavuke basebenze kuyakufikela yini ukuthi uvuke usebenze na? Okhokho bakho bazosindiswa kanjani ngale unyazi lezulu? Sengihlala phansi ngonyaka odlule ngoSeptember. Nyazi lezulu uNkulunkulu okhokho bethu ababamkhulu bethu. Baba uNkulunkulu impela noma abantu Nkosi bengakuphika. Vele Nkosi akulula ukuthi abantu bonke bomhlaba bakubone. Kodwa Nkosi thina siyazi sinokufakaza ukuthi uvele ezulwini. Ngathi ngiguqile kunendoda ayiguqe ngedolo elilodwa lapha eceleni kwami siphambi kwaNkulunkulu unyazi lezulu. Iyeza le ndoda ayiguqile ngale dolo layo elilodwa useyakhuluma uNkulunkulu uthi khuluma mnumzane. Ithi le ndoda baba ngisuka ezweni elikude lasemampondweni angisili iNazaretha njengoba ngizela ngizwile ukuthi uyakwazi ukusiza abantu. Uthi njengoba baba ngize lana nje ekhaya sonke sihamba ngesikhali sihamba ngengozi. Yathula inkosi yamlalela. Uthi baba njengoba ungibona nami ngiguqe ngedolo elilodwa ngishayiswe imoto. Angazi ukuthi ngisinde kanjani. Luthunyazi lwezulu ingashongo le ndoda uthi baba wayo usahamba ithi wahamba kanjani baba wakhe emhlabeni. Iyakhaza le ndoda ithi wahamba ngesikhathi wahamba ngengozi yemoto. Ngabona inkosi unyazi lezulu oliphambi kwami. uNkulunkulu omuhle umzukulu kaBhombelo okhomba abantu abathanda inhliziyo babekhanqa kwasala shayibha imphotho bani maphasa amakhanda njengabesola amageja uyahluswa inyusi inkundla jijilisa ngehlanga esihemu. Kwakusho uBhombela nanguphambi kwami wephethe iduka elimhlophe ngesandla sokudla wayeselibamba nesandla sonxele. uNkulunkulu ophambi kwami unyazi lezulu wayesebuka isandla kanje ngibhekile. Wayesethi mnumzane ngiyambona ubaba wakho usamile lapha hamba khona njengoba nishawa ingozi kangaka nje akagezekile namgeza kanjani namlanda kanjani. Ithi la ndoda safuna inyanga ukuba le nyanga izosiza isigezele ubaba. Luthi unyazi lezulu akekho umuntu oyinyanga noyisangoma okwazi ukugeza umphefumulo womuntu ngaphandle kwaShembe kuphela. Wayeseyiyalela ukuthi izothatha inikele kanjani ukuze inikele ukuze ubaba wayo angabuya aphinda afike ngengozi. Nkosi nyazi lezulu baba siyabonga Nkosi umusa wakho Shembe owehlisele phezulu kwethu baba sicela Nkosi la sona khona Shembe nyazi lezulu usithethelele baba intengo yami lula yadalwa yayikhetha inkosi enhle yamaNazaretha unyazi lezulu amen.
ngumntwana womkhwanazi emzini wasempuza. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu oyingcwele, Nkosi yamazulu omhlaba, Nkosi ukuma phambi kwakho ngomhlanga wakho omkhulu, Nkosi kaJulayi. Inye Nkosi into engimeme amazulu akithi, Nkosi esabatha ngimenywe, Nkosi uverse 3 ukuthi mesabela uJehova ziwa nezizukulwane, igcine imithetho yakhe anilobela lapha inceke yakho uMoses. Amen. Ilo ndaba, Nkosi, engisuse emazweni akithi, Exodus 3 verse 13, ngazana uNkulunkulu ethuma uMoses emnyalela ukuba akaye kubantwana bakhe. Inye inkinga wayinayo uMoses, wayinenkinga ukuthi uzawufika ethini kubantu uNkulunkulu amthuma kubona. Inkinga wayinayo uMoses, wayizothi uthunywa ngubani kulabantu uNkulunkulu amthuma kubona. Kodwa uma ufunda umbhalo lapha uthi hamba usho uMoses bantwana bakIsrayeli ukuthi mina ngiyonguye. Hamba Moses usho kubantwana bakIsrayeli ukuthi mina nguye. Uphombela isithima samampondo mefika ezithula lapha ezweni lasempumalanga uthi siyabonga onguye. Usiyabonga Nkosi yamaNazaretha, usiyabonga uNkulunkulu wethu, usiyabonga ichibi lokugeza izono zethu. Ngase ngibona ukuthi lo uNkulunkulu owayethuma uMoses uyena lo uNkulunkulu lapha. Uthi uphombela mekhuluma nabantwana behambile kuyothetha icala, ekuthuma amadoda okhawula bathuma emzini wakamthembu, wayesehlala ngaphandle, wathi umakoti ngangena emzini omuntu. Base behamba bokhuluma bokhawula, bakhuluma bathi nayi inkosi yamaNazaretha sesinayo. Bathi bebuye nomyalezo, babona ilangamu livutha phansi kwesihlahla, uthi base baxakeka kulomlilo ongaka, ubaswa yini, base babaleka. Uthi yayisebize inkosi yamaNazaretha ithi hawu bantu bami buyani lapha ngiyonibona ngibona uNkulunkulu wayithumile uMoses ezweni laseGibhithe, wayithuma uMoses ezweni laseKhenani. Lo mlilo lo baswayo, lo mlilo ubase nguMoses. Ngase ngibona Nkosi ukuthi nguwena Nkosi, akekho omunye uNkulunkulu osinayo okafika ezweni lakithi unyazo wezulu. Uma efika emzini wakithi wayesehamba eThekwini, uma eThekwini wase ukufika umshumela umkhwanazi ethempeni lakithi. Uthi lapho bathe basebenza kwa-RBM ngasolwandle kwase kuba khona indoda egwinywa inhlabathi, kwase kudilika umhlabathi, wayesuyemboza lensizwa le. Bayifuna lensizwa lena, bayifuna beyimba bangayithola. Ithi lensizwa mikhuluma isifike ezobika lona, uthi ngithenga iphansi kwase kuqhamuka ushembe, uthi ngithenga ngibona isigqoko ngabona umjivo omhlophe, uthi kwaqhamuka lo shembe wehlanu. Uthi ungenile emhlabathini phansi kwami, uthi wangibamba amakhala, wathi mntanami suzophefumula ngomphefumulo othi aboshembe. Ingakho ngithi uNkulunkulu uNkulunkulu impela, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Intombi yakithi esikhathini inkosi yesibili yayishawa inyoka. Uma isishawa inyoka bayithatha bayise emzini waseThembalimbe. Uma isifika emzini waseThembalimbe kwaqhamuka ingungu mahlombe yathi umntanami unani, uthi wathi ushawa inyoka, yathatha ayithatha ubhoko kepha yathatha walking stick. Uthi yayibeka i-walking stick ithandazela abagulayo, uthi yaphinda yayibeka i-walking stick ithandazela abagulayo. Uthi kwabonela ugogo, uthi ugogo wabona ekhipha into ngaphakathi eyibuze. Uthi yayikhipha manje lokufa kwenyoka uyishayile, uthi wayakhishwa nge-walking stick, uthi wayibeka edoleni kodwa ngomlomo yayiphuma. Ingakho ngithi size uNkulunkulu phakathi ebheka emzini wakithi wakhomba umfula uphombela lapho khona ezobalethwa khona ubukhosini. Uthi wayifika umfula ugcwele, uthi wathi sowela kanjani bantu kaNkulunkulu, uthi waseqhamuka ubukhosini wayesenikela, wathi uNkulunkulu ngicela ubelethe lapha emhlane wami. Wayesebeletha, uthi bafika ngaphesheya wayesekhomba, wathi bantu bami thina boshembe ukumbaba omkhulu. Uthi naboshembe njengoba sihamba lapha sihamba kakuhlungu kanjena lo mfula lona, siyothi siyobuya esingasaweli emfuleni, kepha sobe siswele emgwaqeni. Kunjalo namhlanje
Ngomfula inkoni igama lawo. Uma uwela phezulu ukhomba phansi. Uma sefikile wafica amadoda akhona lapha kohlokwayo wayeselinda ubhombela walinda wama phakathi lomuzi lona wathi umakoti akangeni batabami emzini emini walinda bafuna bathi ncela inkosi umeleni lapha uthi kwathi ilanga meliphakama wayesengena babamkhulu eshaya ugubhu uthi bamnika indlu wathi walala lapha ngicela indlela uthi wanqaba wathi angilala endlini yekalela umuntu. Uthi baze babona indlu ehlezi khona ebekiwe nje ebeka amageja uthi wabeka lapho wathi hambe olala endani yakhe uthi wathi memfica lapho wabheka ngeintatha uthi ngizobheka lo muntu engimbeke lapha uthi wamfica babomkhulu kusuka ukukhanya emhlabeni kuze kuyofika ezulwini uthi mebuka ubona okhokho bakhe abangamhaqile. Uthi wasebona lapho indoda eyijalimani yasezweni lakithi kuthi uNkulunkulu lona Nkosi usizilayo. Wezwakala ilizwi. Akubachazwa. Ngiyalkhethunya siphezulu. Bantwana bahle basezulwini, kusezulu nomhlaba. Siyabonga Nkosi umusa owehlele phezulu kwethu. Kwaphinda uNkulunkulu wasikhumbula. Ngalolu suku olukhulu kangaka. Lenyanga enkulu kangaka kaJuly. Amen. Bantwana bahle basezulwini. Sihleli noNkulunkulu uqobo lwakhe emhlabeni. Kwake kwenzeka ekuphakameni mabe sixoxele ubaba. Thoka kukhona umlungu wafikayo, angixoxe indaba umlungu. Ngifuna ukubabaza indaba ukuthi uNkulunkulu lethe izulu emhlabeni. Kuthiwa kwakutolika inyanga yezulu ngesikhathi senkosi yesibili. Iyakhuluma lo mlungu itolika inyanga yezulu. Kuthiwa wathi Manazaretha senginibonile ukuhamba kwenu nokwenza kwenu impela niyawungena ezulwini. Ngesikhathi inkosi ulangaphuma sikothe seyithatha umsebenzi wakhe uthi tolika baba omncane utshela abantu mina ngizokhuluma ngesizulu wena mtshele ngesingisi. Uthi lento kade ishiwo lo mlungu lapha mina ngiyayiphikisa. Nina maNazaretha aniyi ezulwini. Kepha niphakathi ezulwini. Amen. Ngiphakamela ukuthi ngisho ukuthi maNazaretha ingcwele njengoba silapha sezulwini sihleli noNkulunkulu emhlabeni. Ngifisa ukubonga Nkosi. NgoJanuwari angizange ngikwazi ukuhlala emhlanganweni. Ngagcina ngokuphuphula kuphela. Kwase kuhlabeka ingane yami eneminyaka eyisithupha. Yangena esibhedlela ingasakwazi ukuchama. Umchamo ubuyele emzimbeni bese igula kakhulu. Bathi odokotela ifa izinso. Ngase ngiya kugama lesigameko phambi kwethu maNazaretha ubhombela isitimela samampondo. Ngayoyibika le ndaba bethi odokotela bazomhlinza la ensweni yakhe ngoba isivuvukele. Kwahlala mina esibhedlela ngamkhipha unina ngoba ngafuna abone ingane amathumbu.
ngithi sihleli noNkulunkulu emhlabeni. Ngithe ngihleli kwase kufika enye insizwa yakampanza. Ithi kumina Mshumayeli ngithunyiwe kuwe. Hawu uthunywe ni Thabekhulu uthi ngithunywe la ngaphuma Sikode. Uthi ufike kimi. Bengumuntu obelate esontweni. Yasifika inkosi ithi kuye hambe yokwenzela uMshumayeli umthandazo. Ithi lensizwa mangingene esangweni uthi Mshumayeli ngikubona uphethe ingane ebixhunywa ama drip nezinto lezi zase theater. Ngingwa ngidi Sibongo ethempelini ekuthiwa kusenjabulweni la intuzuma ibonke inkosi. Ithi ke lensizwa ngikufice uphethe ingane ngithi mina Thabekhulu buwazi ukuthi ngigulelwa ingane. Uthi ke ngithunyiwe kuwe ngase ngibona ukuthi usefikile uNkulunkulu enganeni yami ayibonke inkosi. Iphumile mhla ka15 June icabanga kusuka kuJanuary ihlinziwe noma ihlinziwe kodwa udokotela ethi bekunzima kodwa kube impumelelo ngalo uNkulunkulu phambi kwethu ayibonke inkosi. Ikhona namhlanje lapha ethempelini. Okwethu uManazaretha uthi sibonga uthando uNkulunkulu asithanda ngalo emhlabeni. Ngoba uthando lwakhe luyisimangalisi ikhuluma ngalo inkosi yesibili. Ithi kwenzeka ngelinye ilanga kwakusephakameni ikhuluma nebandla elingcwele lasezulwini. Ithi izolo kade ngiseDuff Road. Ithi bengiyoqiviza amaphepha athi lithi ngibese ngihlangana nephoyisa usayitshena omlungu osebenza kaloliwe. Ithi bese ngibingelela wathi hawu sawubona uShembe na. Ithi ngavuma ngathi yimi wasethi kade ngangifisa ukukubona. Ithi kade ngangizwa ngawe. Ithi inkosi ngase ngithi kuyena cha wawungazwa ngami mhlawumbe ubaba ofisa ukumbona. Ithi awupho ukhona ngafisa ukumbona. Ithi inkosi haya kasekho kodwa mawuthanda ukumbona ungambona ngoba ugcwele yonke indawo. Ithi ngizokucelela ukuthi uNkulunkulu akuphe amehlo asezulwini. Akuphe nendlebe yasezulwini akuphe nengqondo yasezulwini. Ukuthi mawufika ekuphakameni kusasa ufike umbone. Ayibonke inkosi. Ithi inkosi bengimthembisa ngani Manazaretha. Uthi ke lo mlungu hawu na uma kuukuthi uthi awusehambile pho manje na ngizombona kanjani ukukhuluma konke okukhulumayo. Ithi ke ngibese ngimlandisa izinto azenzayo. Ithi ngixoxele kabanzi ngalo Shembe wakho. Ngobaba wakho uthi kwakumuntu onjani ithi ngase ngixoxa ngazibhala izinto azenzayo ngathi abangena abantwana uyabapha abantwana. Ngathi abagulayo uyabaphilisa. Ngathi uyathandaza thandazela abantu kwenzeke zonke izinto abayicelayo. Wathi awuna wathi thina emabandleni ethu bese sitshela ukuthi lezi zinto ayisenzeke emhlabeni. Bantwana abahle basezulwini okwethu ukuthi sibheke onyazini isigade olimi lwethu kuphela. uNkulunkulu asipha amehlo asezulwini asipha ingqondo yasezulwini. Siza sibone ukuthi sitheni noNkulunkulu bantwana bayingcwele. Selugade ulimi lwethu ngoba ithi inkosi ithi la ekhaya wona ngazo zonke izindlela. Ithi wona nangokuhamba nje. Ithi wona nangokuhleka. Ithi wona nangokukhuluma. Kwake wayehlele enye inkosikazi. Sengihlala phansi. Ngesikhathi senyanga yezulu ungalozinda sibe ngabantu ngabasemhlabeni. Phezulu kwentaba omhlangano 1979 iqala ukhuphuka entabeni. La yathi khona phezulu kwentaba omhlangano ithi njengoba silapha izolo kade sibeke umzimba oyingcwele. Ithi ezulwini emzini oyingcwele okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga lapha sonke siyakhona. Ithi lapha kungangeni khona isono ngisho nenkeshezana yasa ingeni. Wase kusuka umuntu uthile inkosikazi ethile yathi engene ukuqina simlalele njalo uNkulunkulu phambi kwethu methi asiye kuphapha abantu abasha. Amen. Ukuqina sikiye ukuqina. Amen. Kakhulukazi siqina lana ku social media ku social network. Sihleke nezinto engahlekisi. Ithi le nkosikazi izobabona abantu sebezogijima ke bathenga amafoto kababa omncane. Ithi uyangibona nje mina ithi ngolithenga kuqina ngoba ngitshelwe kahle ukuthi baba omncane ubambile. Wathi usuku mayisilele le nkosikazi. Yazibona isodakeni oluphilayo. Yayisikhala kakhulu ithi awe Shembe ngoba sonke mase sisenkingeni siyambiza uShembe. Yathi uzungisindise thoyasiqhamuka madoda into yasezulwini. Ungalozindo waseqhamuka waselunda isandla sakhe. Zathi izandla mayizohlangana wasesidonsa. Wathi ya uthe ngibambile ke uShembe wakho ozohlala uyena ozokukhipha la ukho.
kwaze kwasa leli phupho lihamba libuya ekseni iyo lenkosikazi yagijima yafuna la abantu abadayisa amafoto labe ngakhona yalithenga leli foto yathi mayithi yalifasa nje esifubeni sayo lase liyakhuluma lathi uthe uzongithenga kugcina lalela ke kusezigidi nezinkulungwane kusho ukuthi wena uyogcina las yashawa uvalo yalidedela laqhathaka asikaduli imlwethu Nkosi buseni kuzweni wezwakala ilizwi Zoluhla sezulwini lokhu uqela lapha abangcwele unezani namibhe wakangema lapha kabheka uZulu ephakameni nyazi lwezulu ngisuma nokubonga kakhulu izinto ongenzele zona angazi noma mhlambe ukuthi ngikhethe kabusha ngazi nezezulu uthe u2012 nyazezulu kwi second semester ngoba ngangena umfana mina ngamqelaza uthisha sengingenile kwi foundation course yaseMangosuthu i-foundation course nyazulezulu inembandela yokuthi mawufeyila isifundo esisodwa nje uyaphuma izifundo zo6 thengibhala nyazulezulu ngayibhala kwasekusele imbili khona lento bayazi abafundi lento oyenza uyitshethene uyayazi timetable ngekhanda kwathi sekusele izifundo ezimbili nyazulezulu sengifunda phakathi kwamabili kanti ngizofunda isifundo esibhalwa ngomsombuluko ngizobhala ngesabatha ngathi ngibheka i-timetable nyazulezulu ukuthi ngabe ngibhala ngasikhathini ngiyabheka ukuthi hayi ngifunda isifundo esirong imbandela ithe mawufela isifundo esisodwa awusadluleleli ka semester 1 ngakubiza nyazulezulu ebusuku ngiyabuthanda ukuthonga nyazulezulu ngakubiza nyazulezulu ngathi ayisekho into engangena manje angazi noma nyazulezulu ngangikulinga yini ngakucela ukuthi nyazulezulu kusasa ngicela ukuyobhala nawe ngashona khona eseme bayazi abafowethu eseme Mangosuthu these sifika khona ngabhala nyazulezulu aphuma ama results athi ngiphasile nayo ke indaba la ukuthene ngitshethi namthi ngiphase ngoba ungisizile kanti ufuna ukungitshengisa ukuthi uNkulunkulu sithese ku semester 1 sihlele Astra nabafowethu sasibizana ngeintwanafu bayalazi ulimi lwasevarsity sifika lapha sizona nabantu bahlala lo mfowethu endlini yami upheqifayo wayipheqifayo usiyangibuza ukuthi wengema ufunani la eMangosuthu ngithi hayibo na umuntu ezongidlalela ngizofunda lana wathi woza la wahlanganisa i-construction material ikhona nyazulezulu abantu bethi thina sikhuluma manga ngiphethe Nkosi academic record awuhlangani u50 nyazulezulu kodwa wena wawukhipha lo 50 ngakwazi ukulontuza ukungena ka-S1 phezu kwalokho nyazulezulu wanginika ibhasari ngiyithola kanje sesithi siyofunda lapha e-resource abafowethu bayalontuza bawa-aplayela la mabhasari ngiyabuza ukuthi bafowethu hawu nina sangithethe ni-aplayela amabhasari bathi hhayi sasingakubonanga ngena hawu bahamba bawaklema ngithe sengilapha e-step 8 ngathi awubaba yini lo ngiyalibheka igama lami nalo libhaliwe phezu kokufeyila kwami nyazulezulu ngafunda eMangosuthu mahala free of charge ngawe nyazulezulu kwase kusiselikusini
khuthazelani lezi zindaba hina Nkosi yamakhosi themba lemphefumulo yethu igama lami ngingubongani wakamngoma intabeni zakwamaphumulo emzini wakho Nkosi wasentokozweni estays ayibonga Nkosi siyabonga Jehova ithubo sipha lona baba ngicela isibindi Nkosi yesabatha ngicela Nkosi ukuyikhuluma indaba yakho ngoba Nkosi wangithanda ngingelutho mhlambe futhi sengiyabonakala egcikeni ngenxa yakho uyangazi Jehova ngimuhle ngimubi ngizibi zakho nje Nkosi yesabatha ngiyabonga Nkosi ngelinye ilanga baba entabeni zaseGoli kwake kwagula inkosikazi maNazaretha yaphathwa ukufa Nkosi esingawaze sikubone emhlabeni yagula Nkosi eMaNazaretha lo mama waphathwa Nkosi sifo wakhulelwa amabele aphuma ubisi kodwa akakhulelwe futhi akancelisi insizwa zayiqashile lapho naba beseduzana eMaNazaretha bathi bamhambisela umthandazo lo mama wazange ambona lo nkulunkulu esimkhonzayo sahamba isikhathi yafika inkonzo yakhe wakhala ama keyboard kwasa ngoba aMaNazaretha amahle enkosini noma singahamba sephi lo nkulunkulu owunyaza akabe ngithemba lethu wakhala ama keyboard kwathiwa ngegama lika Jesu akaze wangaphila lo mama wakhula aMaNazaretha ukufa kwaya phambili lo mama ukhulelwe uphunyelwa amabele ubisi akakhulelwe futhi akancelisi Wahamba lo mama ungathi uprincipal organizelwa imedication ngoba une medical kwaze kwafana aMaNazaretha ngoba akafiki lo nkulunkulu wabona ukuthi hayi umthandazo kaJesu umsizanga zafika inyanga zihamba ngemxala zenza konke kwathi kufa nyaphambili impahla igqoke kusena akunakushona igqokile ngoba phela amabele futhi ke impukane ithanda kabi indawo enobisi Sabuyela lezinsizwa zathi silethele uNkulunkulu wasekuphakameni akangazi wazwa ngambona wahamba isikhathi wawusufika Nkosi yesabatha emzini wakho wasekuthuthukeni akasena ngisho isente lo mama
base zithi ayikhona lo uNkulunkulu lapha eZimbabwe sicelwe kuye wesebuza wathi uShembe uzongifuna malini kwathi akafuni imali yakho ngishishumi lapha eParliament uzawuphila Organization transport lo mama wafika ekuthuthukeni yaphela inkonzo wafika phambi kwenkosi yeSabatha uthema ifika Jehova phambi kwakho wayesefika ebika wathi baba useluzwelula imali khuluma etafuleni ukuthi mawukhuluma nenkosi yaManazaretha uyakhuleka ukuthi baba wathi ngiyakhula yayisimbuza athi nani wathi ngikhulelwe baba amabele aphuma ubisi angikhulelwe kodwa futhi angincelisi esithi inkosi yeSabatha kulungile sohlangana nawe kwakho ntambama inkosi kubusise wathi mayiphuma ngesa lo mama hayizo wathi awulo Shembe wena uzongibukanisana abantu abangaka uthi uzofika kwami kangibuza ngisho address silandela uNkulunkulu maNazaretha yathi silele lenkosikazi kwadlula izinsuku yayisibhuqa kwabaseduze wathi nize nimtshela uShembe ukuthi kwami isango liyavala ngo9 njengoba ngafikile nje anginakumvulela ngoba uthe uzofika ntambama yayisiqhubeka lenkosikazi yayisifika indlondlo kithi ekuphakameni ngicabanga ukuthi kwakumsombuluko uthi lo mama ifike yangimemeza yaqondana newindi lomphethe yathi sibanibanga ngathi umsuthu lo mama uthi ngathi ngithi ngivusa ikhanda uthi ngambona esevula umnyango wekamelo esevele ngophisi loNkulunkulu esikhuluma ngaye uthi wathi ya mama khuluma ufunani uthi ngathi baba ngiyagula ngikhulelwe Nkosi amabele aphuma ubisi ngikhulelwe kodwa ngincelisi ithi Nkosi usakuphakama ngiyathanda ukwazi ukuthi yini edala amabele akho akhulelwe aphuma ubisi ungakhulelwe ngancelisi uthi Nkosi yamakhosi ngiyathanda uthi baseyiphenya lengubo yakhe emhlophe ngimfika ehlezi ngayo lapha ekuthuthukeni uthi wayesethi dlula wena uthi kudlula ingane yayisigcuma lengane yafika hlala ngala komphethe yalincela ibele laze laphela lalincane lelengala uthi wayesengibuza futhi wathi usathanda ukwazi uthi ngathi yabo Nkosi ngiyathanda uthi waqhamukenye yaphinda futhi yalincela laphela uthi wayesengibuza wathi usathanda ukwazi uthi ngathi yebo baba ngiyathanda uthi yasiqhamukenye wathi dlula wena uthi yayisifike yayisimeduze kwalapho eduze kwakhe uthi yayisithi wena ibuza ukuthi yini ngafuna ukuncela lengane uthi ngase ngiyibuza uthi ithanda ukuba ijongo sanisithi nje ukukhula imboza ngento emhlophe lapha ekhaya uthi yayisithi baba uma wangijikisa emhlabeni ukuthi ngizomenzela into ezinkulu ngakho ke Nkosi angikwazi ukuncela kuye ithi Nkosi yaManazaretha ubona uphunyelwa amabele ubisi ungakhuleli ungancelisi wathi use high school wakhulelwa uthema umtshela lona obukade ngithanda ijwayelene naye wathi enizokubona wasuyikhipha lenga njengoba uyibona ungafuna ukuncelisa ikhulile singaka wathi uyibona lesibili wathi baba wathi lawa imithathu nyawoqala varsity wathi bazothina abazali bami wathi uyibona la wathi lena imithi ungakasebenzi wathi angifuni ukuvela phambi kwabazali bami nengane ekubeni bathi akuye esikoleni ukhulelwa amabele aphuma ubisi unganceliswani uphula isivumelano somuntu noNkulunkulu ukuthi umuntu mayikhulelwe uyizala ingane iziyeke leyo nibela ibongosi ngiyazulazula siyabonga lo mama Nkosi waphenduka baba waba yiNazaretha lakho siyabonga kuqabadela inkosi usenikuzwile siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe intshayelo libandla into ayisuthi inkosi zibabusisa sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-89 89 sizocela Umlani sibiya wasentanhleni sihola isihlabelelo Nkosi ngibusisa Nkosi kusipha abantu wena amen
Asibonge. Fanele kubonga akabongwe omdala weyinhloko owayebongwe emandulo nanamhlanje usabonga uBombela isitimela samampondo ithole labanotanda bathakathi undaba ezasuka entabazweni bajula zakweli phezulu zathi mazikweli phezulu zayehla zehlele emthandeni emzini wamakhosi amadoda abanemvungafungazela athatha izinyawo ayomangala enkantolo kamaphumulo amangalela ishembe kusayitsheni umakhaye wayithatha imigaqo wagaqa waphambanisa ngezikhali wasiyabuza wathi ishembe lelifa ngelo lishumayelayo walithathaphi wathatha incwadi yeTestament wayivula wasamnika wayibheka wavuma athi indaba zimnandi sephakameni udumo oluncikazi wabona isamani kayiphuku undaba ezavela oba ngoba zavela emehlweni amadoda uBombela isitimela samampondo ingudlangudlane eyagudla intaba zomkhambathi ugebhumbana phansi kwelasemzumbe elethezini waqhuma iziphethu kwamini zeziba indaba enkulu ezwakale nguTokoloshe wasenhlanglweni wathi uTokoloshe namhla kunamhla zwanga ndaba sibone ngawetha amehlo ukube singabantu ngabe siyakholwa luthento phasali yakwabasendiya ihlata somdlebe singahlolanyweni kuphela ngezezulu onobatshatswa obathathe izizwe zonke ubathathe uvele emgwamande kwelasemhlalane ushembu hlasele ngevangeli kwamsikazi kamashobana itheli kuya kalithwela amadlokolo namabheshi nezidwaba amashoba abefundisa abamhlophe nabansundu baliphika bathi ishembe lelifa ngelo shumayelayo walithathaphi wathatha incwadi yeTestamente wayivula basebeyavuma bathi indaba zemnandi eyisekuphakameni unovunywa uvunywe izizwe zonke uvunywe uSolomoni kaDinizulu wavunywa uSobhuza kwelaseSwazini wavunywa uKing George kwelaseNgra inkosi uthi ngulenkosazana nakhula ngithanda khona kanizezi ngashumi uvuse midali mizehambo yisebesenkulu seze umkhosi athomasayithi uphila seze umkhosi avuma kasabela sayenda ngalazi uphaphensi ngizumabili izulu kuduma alidumi liyakhalalisa emhleni bamanazaretha lihalasela umoya engcwele ngivele ofikile emhlabeni kubantu ensingize majubane amabili enye liyeSwazini phansi lekwangwana enye liyaphesha kwaEsdeya bamhlophe abelungu abadebe ikhanyilanga mkhuzo dame ngezi ngamazwi oyivikela kathatha khona eThekwini eKingsburg bambone sengaphakathi estadium yabubuyizo mabayizibhidi umhlophe ondlebe ikhanyilanga wathi abantu abathethelelane thethelela mthetheleli uthethelele kade bekumise ngamlezi munye phuma etilongweni kade bekuvalela ubani ongabophi inkanye zezulu umhlaba kangaka uyindithondithane uyabadida basemhlabeni abakwazi ubona wasezulwini mayefika evele ezulwini sibathethelele baba fanda sembethi izulu nomhlaba wewedwa owehle mazwini wazoba umuntu ebantwini lwadlalela ukhozi lwamaphiko lwasentabaswe ingqungulesha amaphiko phekomzwengcwele intaba inhlangakazi ndaba ezikude ziwumasithela ukuba kayisitheli ngasiqhawula intaba inhlangakazi sibonge kubaba mkhulu uBombela isitimela samampondo sibonge umoya engcwele kamezwezi nomhlaba awushile emhlabeni kubantu umlilo ubaswe inkosi inyanga yezulu yasesiyahamba thina boshembe kothi ibhantshi lishe ekhaya ezulwini kuyokuthi okhethwe ekhaya ezulwini okhethwe uNkulunkulu nedlozi umbane oduma kwesihamba lothungo lwenkosazane uyokwehla phezu kwekhanda lakhe
umsebenzi wokumlandela ngokabhombela isitimela samampondo uwela ngalokhanyilanga nama-afrika wavutha umlozi ashikho oveda lenanda kwayikwashane sesikhawini ngale kwempangeni ubusisiwe wena wedwa esandleni sikabhombela isitimela samampondo wabusiswa emkhathini wezulu wabusiswa ekujuleni kolwandle namhla uthabatha unyawo ubeka phezu komhlaba wathi umhlaba ungcwele ngcwele kwabavela ezulwini bayababaza abasezweni bathi abayazi embhalweni indlovedla ofakazi befakaza ngawo ngayizona zonke izizwe zokumbona uyaqala kusasa umgidi amakhosazana azovunula ngevunulo lesilungu inkosi inibusise.